lero margoba bali mukonya koni oni lero margoba bantu nabakolikirwa nobosi bajiko ansere suku mapema toiwana ine igo etimi yane ngochere banga abantu ngora mo basakolete ibinyoro ekenyoro gyonse ngora igo abantu banyoro obosi bama kwendanga gento gya kabere ntaito confirm echire Mheshimiwa Ombati na atebe echiro yagaje tunka alikalenge mali bono gakikina bete gabana ganonka ko igumura abantu bakonda mu mutanda nga mutonto maetenge ndo bako moji beba ebwente ko Toronto igose ne ntoyo ke kolite kwerende okoruzimo kwa bekato Toronto echire yaito eye yaro satigu eko irabanta bake echire nene na kwantene president ne team yae echire nkwa gachwere yende nkwa gachwere getuki eyende nkwa gachwere mugonga eyende nkwa gachwere nyalibali ne yende nere kwa gachu bugrango mate ne yende nere kwa gachwa marani ne echireli na bolire contractor ya ntebiri gwikomuti nyugato okonyora yalire alia chichonchiroro ne septic tank na tebire kreko era ikeranse ne open market igoro chobi siboro eshosho era kareke ebororo igebi ntobine enta bateba omochioyo kando na kinde yons omweshimiwa nkomekinde shua twa vekire stima tali stima esola enyare kurabya asaya ons yendo ya kabere Mheshimiwa you remind me ekraba ko liri mate gagwe nintagetendore toli kibesa tokole cabroling asaya engineer town yane osebono lerongo soka igo I can assure you nga echireye nkobere moyo noyemba limu bwata malimo kuri umwaka tineka naraliawo alia aba mu bwata malimo ma onye tokonyara kwagacha onelio mundu rakwebesa torosi nono bogoroba bokegaiga ekiagera polytechnic ngumbu nabege tichibesororo nkorosi were abana baruisiko basomere gali enyagitali nabege tichibesororo nkorosi were ne kina ebe level 3 ritangani enyagitali yeto matega dio tanji nero na tebire nkobekandi chibesoro wetero Mheshimiwa torole nere ebe no level 4 ikia level 4 eregaiga ekararalia liana mat na yabe kiabusura na ntoi wana no musongo na rokorosi chinyomba cyabakoro matensa morojo musongo mu America gakwa gacha ntoi wana nere nko mwatole room moino galia abanyagitari banso gokonya abantu baitu kiabusura nsaiga nande ga kinkinda kwane bo ekero nya abantu babwenete ekera abantu babwenere abana bagende school abantu bakore biashara egento gyo katoi wananire ande ndaite ngakire chief Stella ntoi wananete n'abantu babo basiga no eko nyorobo bwechombe bororo na tebete bwens bwere toi wana nga mwana nde bwens okogende school togotika school togotike gosonga nyogendo chikomenyese mamo minarwete lakini taliye kenyoroga yana mwana tali kwa daralia school ekiagera na enda ndire basari na enda ndire basari abana be secondary na enda ndire basari abana bakugenda vocational training centers tali pikipiki toja kugenda miaka yonse abana abeki pikipiki
omwana rasima anyore egento gyokoboka gotamira igonda etemba sabe mwensi moba abasikari babana baito tiganda abulike mwana onye najete kebute enkolere kebute ngende itielio bosimna sune kabuna najete mboli obojumbe ngonga mwalenge mwango dengo no mushi kwandire ansa na machaya alianka gaiga lakini manyanga na abero mujumbe kitamu ibere Nairobi ase abaruye constituency anabarenge 39,000 abaikoyo bakaba 34,000 abagere 25,000 abagusi 14,000 lakini nkabo mujumbe kitamu irenga ibere noena nkubuli yakato rasma na nkonyora lakini achire obuyanya sayo anjire muangekero okyo bugabana taitemba kirembia mono Motuga 2027 mure tayari